Ripengrang, ia dingtangmancha New Year-ni gimin on·titi na·simangko wish ka·a gita aganna kusi ong·begen. Ian bilsi gittalko an·ching da·asal ka·tapaha, 2022 bilsiko. An·ching bilsi gimik dingtang dingtang gadango dingtang dingtang kamrangko ka·e janggi tanggiparang ong·a. Aro an·tangtangni janggi tanganio, oktangna ga·brite cha·anio an·ching kosto ong·e janggi tanggiparang ong·a. Dingtang dingtang biapo dingtang dingtang kamrangko ka·e janggi tanggiparang ong·a. Indiba, indake bilsi botnao an·ching Christmas aro New Year ia manianiko maniengon an·ching dingtang dingtang biaprango donggiparang, saniba dedrang dingtang dingtang biaprango, chel·begipa biaprango poraigiparangba chuttirango re·bae apsan ong·grimna gita, grongrikna gita cholko man·a. Aroba ian dakgipa somoio an·ching apsan skangonin an·ching manibaenga. Jinma songgimik apsan mi song·e social meal-ko organize ka·e apsan mi cha·rimaniko an·ching skangonin dakbaenga ma·gitcham pagitchamni chasongoni. Uni ia bilongen namgipa practice ong·a. Ripengrang, an·ching pangnan an·chingni past life, batanggimin salo an·chingni janggi tanggiminni salrangko an·ching pangnan niatpilna nanga. Revisit ka·na nanga an·tangtangni past life-ko. An·ching mande ong·e, an·ching sakantian perfect ong·giparang ong·ja, mande ong·e sakantian namararako dakgiparang ong·ja. An·ching sakantian mande jat inggipade gimikan papirara ong·a. Anga na·simang baksa da·si gilja dongpana man·jajok, gilja pringni ka·engani, an·chingara sakantian gualaniko daktaitaigiparang ong·a, indiba Nokgipa Isol an·chingna doin ka·sagipa ong·a. An·ching jegita gualaniko daktaitaioba an·chingko kema ka·taitai, an·chingna chotchanggija patienga aro an·chingko tange rakkienga. Ian Isol Jehovani an·chingna ka·saani sakki ong·a. Uni an·ching, uni dedrang ong·e, ia a·gilsako janggi tangenggipa mande jatni sakantian an·ching saksa sakgipin baksa nangrime janggi tangna man·ode, an·chingni life-o kusini ong·a. Aroba, da·sio an·tangtangni past life-ko revisit ka·e nipiltae an·ching kema ka·grikna. Maina kema ka·ana bate dal·gipa dongja ripeng. Ka·sana bate dal·gipa bostu a·gilsako dongja. Ka·sagrikara kusini ong·a, aro bilongen an·chingna ka·srokani ong·a. An·chingni Jisu Kristoni a·gilsako dongamitingo bini skie donanggipa Gitelni bi·aniko an·ching pangnan mingronga. Iano an·ching maidake bi·a uni an·ching bi·rongamo. Ini ortode, angko unia ka·gipa, angna maiba namgijako dakgipa mandeko angaba kema ka·aha, uni gimin Apa Isol na·aba angni gualanirangna angko kema ka·bo inemina, Isol baksa an·ching songe rikna agangipa katta ong·a ia bi·anio, Gitelni bi·anio. Indiba, an·ching ku·sikni gam·ani gimin, Herod learning gita do·sik. Ini ning·togipa meaning-ko an·ching aroba chanchie donganiko na·simang baksa share ka·atna kusi ong·bea. Ripengrang, bilsi gimikko an·ching mai ong·gen ma·sija indiba an·ching namako dake, bilongen hard working ong·e, an·chingni mikkangchini sal somoirangko namaona ra·bana, an·ching sakantian jak on·e kam ka·e, an·chingni songko nokko aroba jatko an·ching namatna, nitoatna aroba bilakatna an·ching kam ka·giparang ong·na ine na·simang sakantikon ia somoini bako ku·monge aganna kusi ong·bea. Sakantinan namgipa bilsi ong·china. Sakantinan very, very happy New Year. Aroba ia da·o nokmarang aroba iano songdonggipa jerangan leadership-ko ra·e kam ka·engachim, ian dakgipa namgipa initiative-ko chong·motan a·bachengataniko da·skari dipat dakaha ine anga da·sio knaengachim. Ian Srong Christian dakemin an·chingni skangoni atchu ambini chasongoni Christmas aro New Year-ko maniengon, jinma apsan ku·cholsan git ring·emina dama doke git ring·e, rhythm-ko maintain ka·e chrokgipa ia an·chingni bewal, jatni dakbewal. Bilongen a·gilsak gimikko Christmas aro New Year-ko manigipade ki·tik ge·bri gimikkon mania indiba an·ching ia Garo Hills-o Christmas aro New Year-ko dama doke jinma mukosto git pangnan ku·cholsan ong·e, apsan krimko da·o ong·enga gita dake apsan social meal-rangkoba mikkangchiba ripingangrurue apsan ku·cholsan kusi ong·e, songko nokko ridilangchina ine angni namaskaniko agane, sakantikon mitele angni agananiko matchota. Pilakkon mitela. Mitela sir, nang·ni nambegipa ku·patianina aro agane on·anina. Da·o joljol an·chingni competition ga·wachenggen, indiba niamrangko aganna gita an·chingni judge da·sika donga, bia agananggen. Maidakgipa niamrang ong·achim da·sika apsan ong·aigen, ba apsanjawa, ua niamrangko da·o agananggen. Pa Rakan Marak, asangma. Dora mokni gurangko marak platchimaiani. Jeba ong·bo mitela. Ia mangkujenggipa an·chingni District Sports Officer, West Garo Hills-ni, aro dal·batgipa sokgipa, mongsonggipa sokgiparang gnang. Ia Rangsakona Legislative Assembly-ni MLA, aro uandake Dengnakpara elakani MDC, jean GHADC-ni gitcham chairperson-ba ong·achim. Aro una grigipa iani a·king nokma, Dorabok a·kingni nokma, iano dingtang dingtang dal·gipa manderang aro ia songni manderang aro re·bagipa sakanti. Skanggipa ia gital bilsini namgipa sikaniko on·chengna gita nangnika. Na·simang baksa ia bilsiba su·gongen cha·aba cha·aha, mi bijakrang namen toaha. Sipilngo angni jikgipa angko seng·engachim. Wakko maiming song·gen inoba namreng aioka. Do·oko maiming song·a, ai, je ong·bo song·ada bo. O, na da·alde mi cha·jao ichi cha·gen. Maina ade da·sikara cha·e nikahana. Ai, ichi cha·taigen. Ia songo song·aming, Turao song·amingde, bijakde dingtangaia. Skanggipa, jatchi dongba.